Felly, dyma ni nawr at y brif Bencampwriaeth, Heledd. Hon ydy'r gystadleuaeth bwysig. Dyma'r un sydd wedi bod yn mynd ers 107 o flynyddoedd, ie? Yn wir. Dyma'r un lle mae Brydfa Derwen yn dal y record, wedi ennill 3 gwaith ar 10 os gofio'n iawn. Dwi'n meddwl bod ti'n iawn fyna. Brydfa Fronarth yn ogystal wedi ennill i, dim cweit 10 o weithiau, ond wedi ennill i droion. Ond mae hanes mawr yn perthyn i'r cwpan yma wrth gwrs. Mi gaffodd ei roi nôl yn 1908 fi'n credu. 50 pint costodd y cwpan. Mae'n silver, solid silver maen nhw'n gweud. Mae'n werth dipyn o arian erbyn heddi. Dim oherwydd gwerth y metal, ond oherwydd gwerth yr hanes sy'n perthyn i'r cwpan. A mae hwnnw'n amrysiadwy mewn ffordd yn dweud. O, ydi. Mae'r cwpanau a'r tariannau sydd yn cael eu rhoi yn ystod yr wythnos yn cael eu cadw fan hyn mewn cabinet? Ti ffili mynd am y gydre, a maen nhw'n werth siw gymaint na beth mae sydd wedi cael ei benderfynu a beth gall mewn ffordd. A dyma ni, dyma'r line-up sydd gyda ni yma. Mae Prif Bencampwriaeth yr adran dy wedi dod nôl, wrth gwrs, yw'r Bencampwriaeth Cesig, yr iewyr 5 o lan i ni, Rhin Cylen Princess. Credu mae Arwyn yn cael cibolwg yn hon nawr. A dyma ni Gemma Paxford wedyn o'ch o draw i Adrian Bowen gyda dyffringwy Welsh charisma. David Oliver wedi bod yn dangos hon ar hyd o'r wythnos wrth gwrs, ond David Oliver yn fusu ar un o bryd yn diwe. Mae'n bob man. Yn diwe. Lle mae Arwyn Hughes mae'n drwg dy fi, am edrych nesaf. Felly mae gyda ni 4. Mae gyda ni Casgo Brenin Dafydd, Bencampwr Gwrywedd. Mae gyda ni Trefais Black Flyer, y Cîl Bencampwr Gwrywaidd. Rhin Cylen Princess, Bencampwriaeth, yr adran dy. Yn ogystal â dyffringwy Welsh charisma, sef y Gîl Bencampwr Beniwedd. Dyna fe, ie. A'r gorau o'r gorau mewn ffordd sydd yn ennill y gystadleuaeth yma. Y gorau o'r adran dy, ie, wir. Lle mond dychmygu beth sy'n mynd trwy feddwl yr hyn sydd yn dangos yn y Bencampwriaeth yma. Felly fydd y cwpa yn mynd naill ai i'r gaseg, Rhin Cylen Princess, neu i Casgo Brenin Dafydd, oherwydd bod y ddau arall wedi cael eu curo'n barod yn y Bencampwriaethau Gwrywedd a Beniwedd. Felly digwyddiad bydden nhw yn mynd â hi. Anhebygol iawn bydde iddyn nhw y gweddill fynd ar Bencampwriaeth, ond mae modd yn fynd ar Gîl Bencampwriaeth. A mae'r ddoi na yn bar, mae'r rhaid gweud, y ddoi coch yn ei gweld ar y weith nawr. Mae nhw'n bar mewn ffordd yn dyn nhw. March ifanc a caseg a brydfer fel na. Cwestiwn yw, pwy ffordd rownd fyddwn nhw yn y Bencampwriaeth yma? Le fydd Arwyn Hughes yn pwyntio i het? A mae'n het bant. Stewardiad yn cael gwybod gynta. Un bawb arall. A Philip Owens, Casgo Brenin Dafydd. Anthythrenol fe yw'r brenin leni. Cwpan Siwr Cymru yn mynd i Philip Owens, Brydfa Casgol. Ac yn derbyn cwpan tywysog siwr am ddod yn fuddigol yn y dosbarth yma, y Bencampwriaeth, y gorau o'r goreion yn yr adran yma, adran dy i'r Cobiau Cymreig. Casgo Brenin Dafydd a Mrs Philippa Owens, mae'n siŵr, yn wen o glist i glist. Ac wrth gwrs, Lys Bencampwr, mae'n hofio'r gaseg fyd wrth gwrs yn dyfe, Rhin Cylen Princess i Jana Alan Pierce. A
A'r ffotograffwyr yn dod i dynnu lluniau. Odi, nhw bydd digon o luniau nawr, wy'n siŵr. Terry Court yn cynrychioli Brightwells. Un o noddwyr y sioe yma. Catrin Bigley hefyd yn ymuno a Terry Court. Ond dyma'r cwpan enwog. Byd enwog. Heledd. Mae fe dipyn o bisin yn diwe. A Catrin Bigley. Catrin Bigley, mae mam Catrin digwydd bod yn beirniadu'r adrampa eleni. A Catrin yn gweithio i gwmni Brightwells. A nhw ydy sy'n gyfrifol am arwerthiant y gymdeithas yma yn Llanelwedd. A nhw sydd wedi noddi'r gystadleuaeth ar y bencampwriaeth yma. Bosib i bod nhw, ond yn sicr yn rhan o'r tîm noddi sy'n y sioe yma. Odi. Galw rhywun mewn, Philip Owens falle sy'n cael y galwad i ddod i'r cylch i gael llun bach, neu aros am rhywun yma. Ond casgob Brenin Dafydd, mae'r rhaid gofio wrth gwrs y gwad, Gwen Llandeio, ac allan o casgob Heledd. Odi am ebol tair blwydd, mae fe wedi gwneud yn dda iawn yn diwe Owen, tipyn o gamp iddo fe. Arbennig yn diwe. A dyma ni, Rug Brightwells ydy hwn, sef y cwmni arwerthiannau sy'n gyfrifol am yr arwerthiannau y gymdeithas. Wedi'i lleoli yma yn Llanelwedd, bod blwyddyn Catrin Bigley yn rhoi'r got ar casgob Brenin Dafydd. Catrin Bigley yn hen law ar wneud hyn, dwi'n siŵr, wedi cael ei dwy'n fyny gyda ceffylau o fore oes. Odi, mae Catrin wedi cael wedi trafod ambell i bencampwr yn yr adran B fan hyn. Mae ambell i gobyn yn ennill yn ei dwylodd i fyd. Nwir. Digon cyfarwydd a bod yn y cylch a trafod ceffyl yn y cylch. Allegiance is moving hard to the D-Day. Congratulations to Philip Owens and the family. Wel bellach, mae Owen di gorfod yn gadael ni i fynd i wneud gwaith arall fan hyn yn y sioe frenhinol yn fachan bysi iawn, felly... Odi, mae fe'n siarad am y period yn diwe sy'n dod lan. Felly Robert a finne yn cadw... Ie, wrth yn hunain, ac yn cadw llygad ar y gystadleuaeth sydd yn y prif gylch diweddglo hyfryd o ran y cystadlu. Bencampwriaeth i'r Cobiau Cymreig. Dyma y gorau o'r gyrion, yr hifen o'r hyn i ni wedi weld heddi mewn ffordd, mae'n siŵr, Robert, ie? Odi, mae wedi bod yn adran arbennig iawn, mae'n rhaid gweud, ar dosbarth yr meirch hun dros 8 o'd o hwnna, fel mae pawb yn gweud, sydd wedi gweld mae rhaid bod un o'r dosbarthau mwyaf llawn a'r gore sydd wedi bod am dipyn bach o amser. A i fod yn deg wedyn i'r bencampwr hyn, casgob Brenin Dafydd, ebol o 2 o'd, iddo fe gael curo yr meirch na tipyn o gamp. Wel, dyma ni. Ar hyn o bryd i chi'n gweld yr hifen o'r cobiau sydd wedi bod yn cael ei harddangos yn y prif gylch yma heddi. Dyma ni bencampwr y Cobiau Cymreig. Casgob Brenin Dafydd yn eiddo i Mrs Philippa Owens. Cofiwch yr enw hynny yn dipyn o frenin ar y diwrnod yma. Casgob Brenin Dafydd wrth i fodd yn derbyn y clod ac yn cael ei goroni yn bencampwr gyda'r Cobiau Cymreig yn ebol 2 blwydd o'd ac yn amlwg wedi plesio beirniad yr adran yma, sef Arwyn Hughes.